тоба массо а хенахь хир ю шуна, лераме бусалба вежарий, вежарий. Вай галдолахь, вай галдолахь, АллахӀа кхинаш бахкийна, хӀара дин вай дӀатасахь, хӀара дин ларор долуш, хӀара дин тӀехь лаьттар болуш нах массо а хенахь хир бу шуна уьш. Амма уьш кӀезиг хир бу хьуна, иштта динан са а гатдеш, оцу дин дуьхьа шен даьхни, шен са а дӀа а лур долуш, хьо бусалба ваша хьуна йистехь хилар, бусалба йиша хьуна йистехь, бусалба йишина йистехь, бусалба йижарий хилар, иштта. Иза доккха АллахӀа делла ниӀмат ду хьуна, АллахӀан хастам белахь. «ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد», боху АллахӀа оцу аятехь. Терго еш хилалаш, Ӏамал еш хилалаш шу АллахӀан ниӀматан шукар деш хилахь, АллахӀа оцу ниӀматехь кхин а ниӀматаш совдохур ду шуна, амма шу АллахӀа делла ниӀматан керстанал дахь, ши шукар ца дахь, АллахӀан Ӏазап шен шога ду шуна боху. Баккъала а шайн бусалба вежаршна, йижаршна хам белаш, цаьргара долу долу гӀалатшна бӀаьргаш дӀахьаббелаш. ХӀунда аьлча гӀалат ца волуш цхьа а вац хьуна, ша верг адам иштта кхоьллина ду АллахӀа, гӀалат долуш, галдолуш, «وخلق الإنسان ضعيفا», боху АллахӀа. Ша гӀийла кхоьллина ша адам, массо а маттахь гӀийла ду иза. Хийла дин тӀехь латта, дуьнен чохь гӀалат ца волуш цхьа а вац, цундела АллахӀа шен къинхетам ГӀафурур Рахьим ву аьлла, ша къиношна гечдеш ву. И хьан бусалба вешига даьлла долу гӀалаташ, хӀума дац хьуна, цуьнан Ӏакъидат цӀена хилчахьана цуьнгахь. Бусалба динан сагатдеш ву, цуьнга гӀалаташ диллича хӀума дац, цуьнгахь долу диканашка хьо хьажалахь. Хьо диканаш, вонаш дуьстинчул тӀаьхьа. Вон диканаш совдолуш ву бусалба ваша, бусалба йиша елахь. Иза АллахӀан ниӀмат ду хьуна, хӀунда аьлча АллахӀа шен кхел, шен лайшна юкъахь кхел еш, къематдийнахь диканаш, вонаш тӀе а дуьллург, диканаш совделлиг кӀелхьарвоккхуш ву. Иштта хьо а хилалахь, бусалба вежаршна диканаш лелахь. Хьан гӀалаташ доцуш ван накъост ван леха долахь, вайн цӀаллиг цӀа накъост карор вац хьуна, доттагӀа карор вац хьуна. Цундела баккъала хьан бусалба ваша везахь, хьан даг чохь цунна хьагӀ а хир яц, цунна ялсамани чуьра нах вай АллахӀа буьйцуш хилла: «ونزعنا ما في صدورهم من غل». Дегнаш чуьра хьагӀ дӀаяьккхина ша цунна. Массо а ша верг цхьана даг чохь Ӏеламнаха дуьйцу. Ас дегнаш цхьаъ долуш санна хир бу цу ялсамани чохь болу нах, хьагӀнаш хир яц церан. Цхьа шена дагахь дерг вукхун дагахь долуш санна, массо а цхьатера ойла еш санна хир бу и нах аьлла. Иштта баккъала хьан бусалба ваша хьуна дукха везахь, хьуна цунна къинхетар ду хьуна, ахь цунна сагатдийр ду хьуна, хьайн цунна дуьхьа цунна гӀо оьшуш меттехь массо а хенахь хир а ву хьуна, ахь хьайн даьхни, хьайн са а цӀан кхоор дац хьуна. Цундела лекха волчу АллахӀа дуьнен чохь иштта вовшах ма тохара, эхартахь а вовшах тухийла вай. Лекха волчу АллахӀа и дин са а гатдеш, дин дуьхьа шен са а, шен даьхни дӀалур долу бусалба йижарий, вежарий ма эша бойла вайн гондахь.